Það er hún besti þjálfari fyrir hluta móts. Kom þetta óvart? Ég sagði nú aðan að síðast þegar ég var í þessu held ég að það var ekkert svona. Þannig að ég hafði engar væntingar, þannig að ég vissi ekki að það væri til. Nei. Varstu einhvern tímann valið bestur í leikmannahópið? Ég var nú einhvern tímann valið þjálfari ársins allavega og ég man nú ekki hvort ég var, þannig svo langt síðan það var. Ja. Ég bara man það ekki, ég á eitthvað svolítið að velunum fyrir eitthvað svona. Hvort, en fyrir hvað nákvæmlega man það ekki. Kannski svolítið skrítið fyrir því sjálfan kemur náttúrulega með stuttum fyrir að fara inn í móll og með liðið. Já, þetta var hérna óvænt og lítið undirbúið og hérna, en hefur gengið vel, þannig að það er bara jákvætt. Liðinu hefur gengið vel líka, er það eingöngu út af því að það var með besta þjálfara? Nei, þetta er náttúrulega til þess að vera í efsta sæti þarf að hafa góðan leikmannahóp. Það er svona í grunninn það sem þarf og það höfum við. Síðan held ég að okkur hafi svona tekist ágætlega að búa til gott lið úr þessum hóp. Það skiptir máli að hérna og líka að menna á vel saman og en auðvitað, í grunninn er þetta góður hópur sem við erum með. Margir sem spyrir sig að þín alltaf núna kemur til með þig að vona séns að því að vera valinn bestur seinni umferðinni? Herðu, nei, ég bara staðan var náttúrulega þannig að ég hérna tók við þessu til áramóta. Það var svona það var hérna það var samið í upphafi og síðan átti aðtoga hvort Óli kemur aftur, en hann kemur ekki. En eins og er í mildin er ég bara búinn að hérna ráða mig í annað verkefni, þannig að ég get ekki haldið áfram með þetta óbreytt. Okay. Þannig að við þurfum að gera svolta breytingu hjá okkur í þjálfuninni, þannig að Óskar Bjarni þarf að taka í raun og veru við sem aðal þjálfari og ég stíg svolítið til hliðar. Ég ætla nú að vera með og hérna aðstoða eins og ég get, svo ég mun hafa tíma til, en hérna þannig að það er ljóst að ég verð ekki í þessum sporum í vor. Já, liðinu vantar þá annað þjálfara? Nei, svo kemur Heimir Ríkarsson, hann kemur inn í þetta með okkur og hérna þannig að við verðum í raun og veru þrír og nákvæmlega hvernig við svona spilum það saman verður þetta koma í svolítið í ljós, en svona Óskar er að fara að taka svolítið við mínu hlutverki að vera svona aðal þjálfarinn og leiða þetta. Hvað er svona búið að koma þér sjálfum mest að óvart svona í vetur, það sem að vera? Já, kom mér eiginlega mest óvart hvað ég hafði gaman að þessu. Eiginlega það sem að kom mér eiginlega, já, mest óvart, skemmtilegt. Þetta er nú ekkit voðalega mikið breytt frá því í gamla daga, frá því ég var í þessu síðast fyrir 13 árum að þjálfa. Mér finnst þetta, boltinn er óskum svipaður, auðvitað, hérna, hann er aðeins hraðari og strákarnir aðeins sterkari, en í grunninn er þetta óskum svipað og hérna, maður var ekki lengi að komast inn í hérna, hlutin eins og er í dag. Nei, ekkit hérna, ekki lengi að komast inn í þessa rútinu eða hvernig áfram hann? Já, sko, það sem mér fannst erfiðasta rútínan var í raun og veru, fannst mér að keyra æfingarnar sjálfar. Það er svona rútína sem að maður gerði hérna, kannski ekki með mjög miklu undirbúningi hérna einu sinni, en núna þurftum maður að hafa aðeins meira fyrir því. En já, þú svona skilur við eða hálf skilur við liðið á, já, ekki á það er að alltaf finna betri stað. Nei, ég bara, þetta er margur hluti góða tími til þess í sjálfu sér. Ég er þetta ekki að skilja við það, en svona ég er að setja þetta meira í hendurnar á Óskari en auðvitað mun ég svona hérna sinna þessu, vera með í þessu eitthvað áfram. Svona meðan þú hefur verið inn í Vodafone-höllinni í vetur, sjálfsagt eitthvað kíkt á yngri flokkastrákana, hvernig líst þér svona á yngri flokka starfi hjá Val? Já, sko, ég er nú hérna, sjálfur er ég nefnilega með börnin mín upp í Árbæ, Fylki og ég hef meira fyrst með því þar, barnastarfinu, þannig að hérna, ég hef bara ekki haft mikið meiri tíma, en auðvitað hef ég eitthvað séð af hérna, yngri flokka starfinu í Val og það lítur mjög út og það hefur verið að vinna gott starf þar, alveg eins og í Fylki. Takk fyrir það.